punya tanggungan. Lo nggak usah mimpi deh, nggak usah berlebihan. Lo nanggung orang yang nggak punya tanggungan aja nggak bisa. Apalagi lo mau nanggung orang yang punya tanggungan. Nggak bakal bisa lo, Mon. Ah, rezeki itu yang ngatur yang atas, Del. Emang lo yang ngatur? Kalau lo yang ngatur tuh iya tuh. Gue mungkin susah-susahin sama lo. Lagian, Del, Fitri itu butuh sosok suami. Nah, si Raka butuh sosok ayah. Nah, gue sosok yang pas untuk sosok-sosok tersebut. Ada yang lihat nenek-nenek yang tadi naik ojek sama gue nggak? Nggak ngeliat, Bang. Emang kenapa? Turun kagak bilang-bilang. Mana belum bayar lagi. Nggak punya otak lu ya. Gue main ditinggalin begitu aja. Ah, yang nggak punya otak sih itu, Nek. Turun kagak bilang-bilang. Bayar, Nek. Kok bisa jatuh, Nek? Tadi kan suruh pegangan. Nah, lu polisi tidur main hajar aja. Gimana kagak mau jatuh gua? Ah, tadi bilangnya pengalaman jatuh. Sekarang komplain. Ya udah, ayo. Anterin lagi, nyari bukaan. Boro-boro mau nyari bukaan. Sekarang gua mau nyari tukang urut. Mon, lo sama penumpang berantem mulu. Rewet banget tuh nenek-nenek. Udah kagak bayar. Kayak tante gue tuh. Yang mana? Itu nenek-nenek. Yang tadi naik sama gue? Iya. Gak mungkin tante lo, Del. Ngomongnya aja Betawi begitu. Pak de gue tuh kawin sama orang Betawi. Lagian ngapain gue bohongin lo? Untung kagak. Yang bener, Del. Benar. Del, tadi gue liat nyokap lo lagi jalan sama Brondong. Hati-hati lo, Mon, kalau ngomong. Jangan bikin isu sembarangan. Ntar gue tampar ya. Coba tampar. Ya kan gue bilang entar. Masih ada dia berdua, nggak enak. Lagian juga ini kan bulan puasa, Del. Biar batal puasa gue kalau gue bohong. Oke, kita buktiin ya. Anterin gue ke rumah. Lo mau ikut-ikut? Enggak, Bang. Puasa gue batal aja. Untung badan lo pada kecil. Emang kenapa kalau gede? Ya gue nggak berani. Ah, dan standar. Ya, muka lo yang standar. Tuh kan, Del. Lu denger nggak? Kepiting dijepit kerang. Pasang kuping biar terang. Pasti nyokap lu lagi sama Brondong. Brandang, brondong, brandang, brondong. Mah. Tuh, gue bilang juga apa kan, Del? Brondong. Brandang, brondong, brandang, brondong. Kepret juga lo. Nah, ini buktinya. Ngapain sih, Mah? Benok kesini? Emang nggak seneng kalau adikmu datang ke sini? Oh, adek lo, Del. Ya lo lihat aja, mirip. Mirip apaan? Ya 11-12, Mon. Ini mah 12-0, Del. Oh. Ya? Ya jelas beda toh, wong iki bapake bule, iki bapake buluk. Iya. Om, ini temannya pasti tahan pukul. Coba. Karena siapa sih? Ingat, lagi puasa, sabar. Innallaha ma'as sobirin. Jangan kasar-kasar, ini anak kecil. Wah, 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 wah. Lama-lama biru perut gue. Pukulin mulu. Anak siapa sih ini? Oh, ini anak tetangga sebelah. Namanya Raka. Tiap hari main di sini. Raka. Mas Udin, Raka bandel nggak? Oh, enggak. Biasalah anak kecil. Sini, sayang. Dadah. Makasih, Mas Udin. Sama-sama. Ya, kenapa tuh, Din? Itu tetangga sebelah namanya Mbak Fitri. Mamanya Raka. Janda 2 tahun loh. Lo aja yang tinggal di sana. Gue tinggal sama Bude. Gue ikut ya, Del. Ah, lo saudara bukan. Lo cari Bude sendiri. Nanti yang buat disuruh siapa? Oh iya. Mon, jadi terawih nggak? Jadi. Ya lama banget dandannya. Kayak mau kondangan aja. Nah, lu nggak tahu aja, Del. Gue tuh lagi ngebayangin bagaimana suatu saat nanti gue bersanding bersama Fitri. Nggak usah mimpi deh lo. Emang gue nggak mimpi. Emang gue lagi tidur. Mon, Mbak Fitri itu punya tanggungan. Lo nggak usah mimpi deh, nggak usah berlebihan. Lo nanggung orang yang nggak punya tanggungan aja nggak bisa. Apalagi lo mau nanggung orang yang punya tanggungan. Nggak bakal bisa lo, Mon. Nah, rezeki itu yang ngatur yang atas, Del. Emang lo yang ngatur? Kalau lo yang ngatur tuh iya tuh. Gue mungkin disusah-susahin sama lo. Lagian, Del, Fitri itu butuh sosok suami. Nah, si Raka butuh sosok ayah. Nah, gue sosok yang pas untuk sosok-sosok tersebut. Ah, sasak sosok. Sok lo. Ntar juga lo terperosok. Udah, cepetan. Lama banget sih lo dandan ini. Bawain, ini juga. Jodoh gue. Yuk. Makanya lu cepet-cepet cari bini. Biar ada yang ngurusin makan lu. Jadi lu buka puasa bisa tepat waktu. Padahal calon jodoh lu kan udah ada, Din. Emang siapa, Mak? Oh, Mbak Fitri. Ya iya. Kenapa lu ketawa? Ngeledek? Hah? Enggak kok, Din. Menurut gue, hayalan lu terlalu tinggi. Ya nggak mungkin lah Mbak Fitri mau sama lu. Sok tahu lu. Lu kan orang baru di sini. Baru juga 2 hari. Jadi lu nggak tahu kalau Fitri saban hari naruh anaknya di sini. Waalaikumsalam. Tuh. Hai Bang Udin. Maaf. Boleh nggak nitip Raka lagi? Oh, nggak apa-apa. Kan udah biasa. Oh iya. Soalnya aku mau terawih dulu. Iya, Neng. Mau terawih ya? Nggak apa-apa. Pergi aja sama Udin ya. Biarin Raka sama emak di sini. Nggak apa-apa kok. Ya, Din. Ayo sono terawih, Fitri. Ma, ini gimana sih? Orang makan belum selesai kok disuruh terawih. Fitri. Mbak Fitri kan mau terawih. Saya ikutan ya. Saya kan belum tahu masjidnya. Oh, boleh. Ayo. Saya berangkat dulu ya. Iya. Sayang, nggak boleh nakal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku bilang. Budi. Gimana sih? Masa lu biarin si Beno pergi sama si Fitri? Mestinya kan elu. Tenang, Mak. Sebelah lagi hilang. Nah, kayak adek lu tuh. Si Beno tuh. Ngapain ya dia? Wah, jangan-jangan. Ben. Ngapain lo? Ya abang sendiri ngapain? Dari dulu nggak berubah-berubah. Sama aja tuh kayak temen abang yang sebelah abang tuh. Ah, temen-temen. Emangnya gue nggak punya nama apa? Temon namanya. Oh iya. Del, apa sih sifat lo yang nggak berubah? Sifat yang kayak lo. Apaan sifat gue? Ya sifat yang kayak gue. Ah, ribet ngomong sama lo. Mbak Fitri, terawih juga ya? Kok nggak bilang-bilang sih? Iya, kalau tau Mbak Fitri terawih kan, temen bisa jemput. Apaan, Mon? Pakai payung kalau hujan. Ah, dasar kang ojek. Pengennya sih saya setiap hari terawih. Cuman repot. Anak saya mesti dititipin sama Mas Udin. Ah, kalau masalah itu mah, Mbak Fitri nggak usah khawatir. Besok, kalau Mbak Fitri mau terawih bareng saya, bawa aja si Raka ke rumah. Udah ada yang jagain. Siapa yang jagain, Del? Gue maksud lo? Jangan buruk sangka dulu, Mon. Lo kan bisa panggil si Udin. Oh iya. Nah, baru lo jagain Raka berdua sama Udin. Ah, gue juga yang jagain. Malah dua lagi yang gue jagain. Si Udin sama si Raka. Ah! Udah deh, nggak usah repot-repot. Saya udah janjian kok sholat tarawih sama Bi.